Al obedecer la indicación de mi padre, he querido que las primeras palabras en público que pronuncie en mi vida tengan precisamente como marco este Principado de Asturias, cuyo título... ¡Cállate, hijo mío! 65 milions d'euros, màquines de contar bitllets en Sarsuela, viatges de boda pagats per vosaltres. Una casa reial on escapen sense saber on estan i que no es pot preguntar si es volem o no es volem. És clar que no es volem. Mare, no vull treballar, diuen que estic preparat. Tinc idioma, tots me volen, no fa falta consultar. Pare, deixa l'elefant, ara és l'hora de parlar. He gallato per a rato, es momento de abdicar. Que no, que no, que no, que no, que no vull treballar, que no vull treballar, que no, que no, que no, que no, que no vull treballar, que no vull treballar. Se presenta vuestro rey, viva el orden y la ley. Soc tronista per herència, tinc son plova i fina pell. Felicitaré el Nadal per tots els putos canals. En lloc d'apagar incendis, faig a olor a socarrat. Sempre mentiu a tot el poble, quin desastre. Tenint en compte que la vida és un empastre. Tots estem al dia que a la tele hi ha massa porqueria. Cheque borbón, què vas a fer? Per que per això no passa que vaig a l'infern. Pa tu són diners, pa mi és un tros de paper. Cheque borbón, me de romper. Que no, que no, que no, que no, que no vull treballar, que no vull treballar, que no, que no, que no, que no, que no vull treballar, que jo vull treballar. Jo vull llegir en totes les revistes, estrenar vestits, anar de peluqueries, pañales de luz especial familiar, una consorte ama del carxofar. Ni aparenta ser normal y ni pesas, está triste a ningún sal ni besa. Niña princesa naciente, De los negocios del marido siempre miente. Que no, que no, que no, que no, que no vull treballar, que no vull treballar, que no, que no, que no, que no, que no vull treballar, que no vull treballar, que no, que no, que no, que no, que no, que no vol treballar, que no vol treballar, que no, que no, que no, que no, que no, que no vull treballar, que no vull treballar, que no, que no. Gracias, familia real, por nada absolutamente. a ti, valenciano, bonito, hermoso.